Leo madhumuni yarihentsi pvanu kwezi risija rirenge matériel ikomba djo dans le cadre yahe usaidia i Covid-19. I COI wapvendze warisaidie washaona ni matériel. Donc matériel ikomba tsi ndo wasiweke be izi États membres, notamment Madagascar, Maurice, Seychelles. Leo nde wasihundrila paro tukufu ripare matériel iyo, ije i appuyer i effort za huwana na uwade unu. Zi matériel zini zipangiha ha djarada ntraru. Wa matériel ikomba ya hu renforcer capacité de diagnostic, ya hujua uwade. Wa matériel ikomba ipangiha na renforcer cadre de prise en charge, yaani ya hu traiter wawade. Wana matériel ikomba yo dans le cadre ya protection. Protection neka nde personnel, neka nde wantru ikomba ndo wandro harumwa ezi lapitali, neka nde wasimaraya ikomba nde rienshio kwe. Ma PC ikomba nde ya hula, ripara lo ya handra, ikomba yandadiwa na mapesa ikomba ya para 30 000 euros, plus de 30 000 euros, izo ya waswili kamwe hunu. Vavo yani ikomba nde yaja hunu, yani mapesa ikomba ya dépasser 4 millions d'euros. Ikomba yo nde i montant global yatsaha izi matériel, équipement zini, zikomba nde zanda harumwa izi ntsi nne zini kwezi. Zi matériel zini zisiwaswili, équipement ini siwaswili harumwa i comité ikomba nde géreo i Covid. Wa mana lazima ani wao nde walona i programme ya hundro dispatcher harumwa izi structure de santé ikomba zidjo occuper ona wana na uwade unu. Na mode hali ranyesa amba COI nde waritakabadhisha ya malalao yani na izi équipement zini, be COI wana ma bailleur. Mengoni mwa ma bailleur wao nde AFD, wo nde bailleur muhu wao. Vavo AFD wo nde wa financer ya hutsaha ezi équipement zini kwezi, vavo nde uwo mwaona. Leo vavo rilo nao vavo, waje wa assister kweli amba msaada waswili. Renyesa avo amba zi matériel zina cadre ntraru. Fikira amba cadre, wa cadre ikomba ya protection yo nde maraya. Yo directement. Mana vani hukamba maraya kawasona, maraya wasona, mana wade kawarenga djarada mode ntsi za nyao. Vavo i hazi iko matériel zaja hunu zisifanye hazi ikomba nde yastahiki. Mandjeli kaza kofanye hazi iyo, yatsoka amba wado usiranda hangu. Be leo, namna ikomba nde rilo, na rimshukuriye Mwezi Mungu. Sho komba nde rapara, risirongowe amba maraya kawapara, be maraya, alhamdulillah, wo ndo wapara zaidi, na shukuri, alhamdulillah.